sut i beatboxio yn cefndirol. Felly, os da chi ddim yn mynd i rapio ar darn o cerddoriaeth hip-hop, a mae rhai o grŵp chi yn mynd i beatboxio, wych, dyma rhai o'r syniadau. Felly, i chi sy'n mynd i beatboxio, mae'n really bwysig i cadw'r curiad yn glir a peidiwch â cyflymu. Beth sy'n digwydd weithiau, pan ydych chi'n mynd yn nerfus neu yn cyffroes, ydych chi'n cyflymu'r curiad. Mae'n bwysig bod chi ddim yn neud hynna. Na ni defnyddio Queen We Will Rock You fel enghraifft. Okay? So, b-b-c. Cadw'r cyflymder yr un peth. Da chi'n gorfod defnyddio'r curiad yna. Gwch chi newid y curiad. Just newch yn siŵr bod y curiad ddim yn newid mewn cyflymder. Just cadwch y curiad yn syml ac yn glir a fydd o'n sowndio'n wych. Gobeithio bod y tips yma wedi helpu chi. Pob lwc.